Halo guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopod Channel. Hari ini ya kita menerima satu berita yang agak menggempakan, mengejutkan sahabat-sahabat semua, yang mana apabila dikatakan ya ada berita mengeluarkan kenyataan yang mana kononnya Musa Aman akan ketuai Pakatan Harapan untuk PRN yang akan datang khususnya di negeri Sabah. Benarkah semua itu? Atau ia hanya mainan politik sempit dan hanya kabar angin yang coba diwujudkan oleh pihak politik lawan, pihak lawan ya, untuk memberikan kegusaran kepada ahli-ahli keadilan khususnya Pakatan Harapan ya, untuk mereka membina persepsi yang mana kononnya perjuangan reformasi itu sudah mati. Benar atau tidak? Mari kita ikuti ya, apakah yang dinyatakan oleh kenyataan berita ini, sahabat-sahabat semua, yang mana dinyatakan Musa Aman akan ketuai Pakatan Harapan di Sabah. Jadi mari kita ikuti apakah yang dinyatakan oleh berita ini. Spekulasi bertiup kencang ya apabila bekas Ketua Menteri Sabah Musa Aman akan kembali aktif dalam politik negeri itu. Sumber-sumber mendakwa pengurusi Pakatan Harapan PH Anwar sedang mencari jalan untuk meletakkan ahli politik veteran itu sebagai peneraju gabungan itu di Sabah. Perkara itu bagaimanapun menimbulkan rasa tidak senang dalam kalangan Pakatan Harapan Sabah. Mereka dikatakan bimbang sosok kontroversi itu, walaupun berpengaruh dalam masa yang sama mungkin menjadi beban. Sumber-sumber berkata Anwar percaya bahwa Musa yang masih menjadi anggota UMNO dengan pengalaman yang dapat memperkukuhkan Pakatan Harapan untuk berdepan pilihan raya. Malaysia kini difahamkan bahwa setiausaha politik kanan Perdana Menteri Samsul Iskandar Mohamad Akin telah bertemu dengan Musa Aman dalam lawatan yang ke Sabah minggu lepas. Dan beberapa pimpinan PS negeri juga mendedahkan bahwa Musa Aman juga dipetik semasa majlis makan malam antara mereka dan juga Samsul. Bagaimanapun dakwanya, tiada makluman dibuat bahwa Musa akan menguasai Pakatan Harapan di Sabah. So ini sebenarnya untuk menghangatkan berita. Ya, dalam pertemuan itu adalah pertemuan biasa, sahabat-sahabat semua. Jangan terlampau risau, jangan terlampau terkejut dengan berita ini, sebab kabar-kabar angin seperti ini ya pastinya mungkin ya sengaja dibuat ya untuk memberikan kelarisan kepada setengah berita dan sebagainya. Samsul ketika dihubungi Malaysia kini menutup rapat mulutnya. Komen saya no comment, tidak komen, katanya ketika ditanya sama ada Musa akan menyertai PKR. Sementara itu, Naib Presiden PKR Awang Husaini Sahari berkata dia juga mendengar kabar angin itu, tetapi tidak pasti berkaitan kesahihannya. Dengar-dengar kabar angin saja, tapi saya tak pasti kesahihan, katanya. Mungkin waktu terdekat ini saya akan dipanggil pucuk pimpinan kalau benda ini jadi kenyataan, kata Ketua PKR Putatan itu. Sementara itu, Malaysia kini difahamkan beberapa pihak dalam PS Sabah tidak menunjukkan minat terhadap rancangan itu dan bimbang ia boleh memakan diri. Ya, satu sumber mendakwa Musa terdesak setelah gagal memenangi kursi untuk Barisan Nasional dalam Pilihan Raya Negeri 2020 pada PRN yang lalu di Sabah. Dikatakan juga usahanya untuk menjadi yang di Persatuan Negeri juga tidak berjaya. Jadi ini antara apa yang berlaku ya, kabar angin ya, sedangkan ya dalam mesyuarat itu sebenarnya tidak pun ada dinyatakan ya perkara ini, sahabat-sahabat semua. Namun hari ini sekali lagi ya, apa yang mengejutkan ya apabila setengah pimpinan di Sabah khususnya Pakatan Harapan berasa terkejut dengan cadangan yang katanya Musa menjadi ketua ataupun menguasai Pakatan Harapan. Sedangkan semua ini sebenarnya adalah satu kabar angin semata-mata. Jadi menarik juga untuk kita ikuti satu perkembangan kenyataan daripada Christina Liu. Jadi katanya PS Sabah akan mengadakan mesyuarat bersama dalam tempoh terdekat sebagai persediaan parti itu menghadapi pilihan raya negeri yang akan datang. Dalam kenyataan bersama dikeluarkan petang ini, PH Sabah berkata antara agenda yang dibincangkan ialah menentukan hala tuju mereka. Kenyataan itu menyusul selepas Malaysia kini melaporkan ada cubaan mengangkat bekas Ketua Menteri Sabah Musa Aman untuk mengapply Pakatan Harapan negeri terbabit. Jadi PS Sabah amat terkejut dengan laporan berita bertajuk Musa Aman akan ketua PS di Sabah yang dilaporkan oleh Malaysia kini dan tular dalam media sosial hingga menimbulkan kekeliruan dan kerisauan rakyat. PS Sabah katanya sebulat suara menafikan perkara ini dan ia tidak sekali dibincang dan diputuskan dalam mana-mana mesyuarat Pakatan Harapan Sabah, katanya dalam satu kenyataan. Ia ditandatangani pengurusi PS Sabah yaitu Christina Liu serta semua 4 pengurusi parti komponennya daripada UPKO ya Iwan Benedik dan juga Sangkar Rasam ya, daripada DAP Frankie Pun dan Amanah Lahirul Latigu.
terdahulu ya Anwar yakin ya Musa setakat ini masih menjadi alih boleh mengukuhkan pace Sabah bagi menghadapi PRN. So itu antara kenyataan daripada pihak media yang tidak dinyatakan kesahihannya sendiri, sahabat-sahabat semua. Jadi ini antara perkara yang agak-agak mengejutkan kita, khususnya untuk situasi politik di Sabah, untuk Pakatan Harapan. Tetapi apa yang kita lihat, semua itu hanyalah satu kabar angin dan juga telah pun disahkan sendiri oleh pengurusi Pakatan Harapan ketika ini, yaitu Datuk Christina Liew, bahwa semua itu hanyalah satu kabar angin semata-mata, ya. Dan Samsul juga mengatakan bahwa itu salah seorang pemimpin ya di Sabah juga mengatakan bahwa itu adalah kabar angin sahaja yang tidak pernah pun ya dibawa di dalam mesyuarat, di dalam meeting, di dalam perjumpaan dan sebagainya. Tapi kita tahu ya berita-berita hari ini seperti ini selalunya akan dihebohkan ya demi untuk apa? Tujuan politik semata-mata, untuk menjatuhkan reputasi Pakatan Harapan di Sabah khususnya. Dan saya percaya sedikit sebanyak bagi sesiapa yang kurang pengetahuan dan juga kurang ilmu, pastinya akan mempercayai bulat-bulat perkara ini. Tapi sahabat-sahabat semua, percayalah bukan semua berita yang kita nampak, perkara yang dipost di media sosial, di Facebook, di TikTok, di mana-mana, bukan semua itu adalah benar. Jadi berhati-hati, jangan mengambil semua ya perkara-perkara yang dilaporkan ataupun dipost di media sosial itu. Semua itu mungkin adalah satu modus operandi pihak pembangkang yang coba untuk menjatuhkan keyakinan rakyat dan juga mengelirukan khususnya pengundi-pengundi ataupun ya akar umbi Pakatan Harapan yang ada di negeri Sabah ini, seperti UPKO, seperti DAP, Amanah, dan juga parti-parti yang lain. Jadi sahabat semua, ya setakat ini apa yang saya ingin kongsikan berkaitan dengan kabar angin ini. Dan saya percaya ini hanyalah satu mainan politik sempit ya daripada pihak yang berkepentingan. Jadi sekali lagi saya ucapkan ribuan terima kasih kepada yang sudah support Orang Indonesia Channel. Yang belum itu jangan lupa juga untuk support dengan cara tekan butang subscribe, like, dan juga share video-video yang ada di dalam channel ini. Jadi terima kasih, sampai di sini saja. Tapi sebelum itu sekiranya Anda juga mau berikan sebarang komen, Anda boleh berikan komen dalam ruangan komen. Tapi ingat, komen dengan cara berhemah, jangan menjadi seperti walan-walautit, lebay-lebay, dan juga geng sapu bersih ya apabila memberikan komen penuh dengan hasutan, kebencian, dan juga fitnah melampau. Mungkin karena otak mereka sudah diculik oleh makhluk asing. Jadi terima kasih, izinkan saya untuk mengundurkan diri. Dan seperti biasa, peribahasa mengatakan, tapakun kangkap, 2 tahun keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dada, tanya selera. Sekian saja pada Orang Indonesia Channel, kita berjumpa lagi. Bye-bye.